de historias de gauchos de Güemes. Y en su memoria quedó por siempre. Y en su memoria quedó por siempre. A Capayarte me iré cantando por los medanales. Y con vinito de allá. En el río Salado estamos, ¿eh? Y con vinito de allá. Estamos medio instaladito. Abuelo, mirá dónde estamos, ¿eh? Salta la linda te llama, paraíso terreno. Tus cerros verdes de asombro jamás habré de olvidar. ¿Cómo andamos? Nos vinimos a la casa de un amigo que está a la costa del río Salado. Vamos a probar tirar un rato más tarde con masa, con harina de soja que dicen que sale bastante. Así que vamos a probar qué onda. Trajimos el Dakota para recorrer esta vez el río Salado, que la verdad que nunca anduvimos, así que vamos a esperar que sea un poco más tarde como para que baje el sol y mientras tanto hacemos un choricito a la parrilla ahí al sartén, ponemos unos buenos stories y tomaríamos unos vinitos mientras esperamos la sopa. Y con vinito de allá, Instaladísimo, ¿eh? ¿Qué más se puede pedir? Nada.